Ali krongthom lo mati di, anke lapu abangke four lane lo, lapu abangke Kohima Kohima kedam atovar lo di. Anke lapu abangke Dimapur kedam atovar lo, jo ladak ali krongthom do mati di. Anke laso hem do ya ho, labangke Welcome to Hills of the Nagaland pu athai lo di, langmepik laso athai he. Di ne lapu parpo. Ya ho langmeso si. Athai langmepik do mare dak he di, ingsam dop mat he. Athai mepik. Anke lahai abangke sob harlong po sai di lo, ne aphrang nangpaklang lo mati di. Puvoiphit tame ne ladak langmesen me di, lasi ladak nangpaklang ponlo di ho. Jo ho. Jo lahai abangke sob thengpi pusi selam sai di lo mati di ladak he di. Harlong he di ladak, ingcheng pikver ingcheng olo ladak abangke lahai cement apot logai der lo mati ya. Jo damarli. He di ladak pen abangke sob inglong sai di lo kedam mi. Inglong thepikpik lo ya ho. Athai he di langmepik damarli. Ke langmeso si. Ladak he di mohor kachenep pon atum do ya ho. Hai sob mohor chenep pon atum sai di lo, labang nelitum kevang ahem konglong lo mati ya di. Langmepik ladak he. Ingsam dop ladak an ke. Pen ladak view point ta do, non langdam nang. Te ladak abangke tangka pen ne mate kejoi ne labang chinidetlo. Ladak abangke kejoi bon jo. Labang nangtum theklonglo mati di. Labangke view point lo. Ladak abangke pilo, hot kangsong pen pen di ladak ke step kethom do damarli ho. Non langdam nang ate. Ladak he, ladak ke sob ingchin sai di yo, ingchin si dang sai di. Lahai di. Ingchin si dang lap lo, anke la siri do yo damarli. Dak karlu athai he di. Siri lahai ta langmesen sen jo. Lahai ke ingchin lahai pusi kanghum sai di lo ho. Ladak lapu lo ma view do mati di, view langdam nang te non di pu pen ho. Non karlu lo neli. Jo. Lapu a view theklong mati di, non angsong si pen he di langdam nang. Jo, ladak pen le longlo. Dak he di nangtum ladak le, dak le nangdui puta choklo yo, lahai along pen he di. Lahai along ni non lang po, lahai abangke sob glass si, glass si he di thon lap ho. Glass thon dam ke dak pen ke jo view point abang he di. View abang dak lo, anke pu nang thuna angsong do la. Non angsong pen di, lang thunang di. Angsong pen paklang thupo. Yo. Kedam he di lahai abang he di mosbut pikpik yo. Mepik ah. Wah. Jo ho. Hala abangke Dimapur pen kevang lo he di, anke lapu lo de tovar abangke. Pu abangke Kohima lo. Yo, laso hotel mati di. Ladak abangke 25 kilometer ne pisi dolo. Kohima aphan he di. Yo, laso view le kaprek lo damarli. Yo di. Yo. Lasi nanglitum ta he di. Kohima dam plong te ladak ta vur tekang oi. Dak langmepik lo view he. Oh ho. Tomon vangjir lo. Tomon vangjir lo dak ke. Ho, angsong ta hop pon dam. He di hem adon do yo. Lasi di ladak ta longlo mati di. Laso view point along ke neli ta non kevang longcheng lo. Lapen nanglitum ta theklongpo. Mo Kohima ejathu le dam plong he di nanglitum ta ladak mohor chenep ponnoi. Lake arvi lo de, Kohima dam plong te arvi along si do. Nanglitum ta he di laso chingdeng chingdeng lo plong te laso athai theklong lo plong he di. Nanglitum ta ladak mohor chenep ponnoi. Jo de. Hajuk lo pohong te di, asapso ke linglang. Lahai di damarli ho, sob steel sai di yo. Steel kali plong te ingchin plong he di lahai ke pini mamor sula pi mati mane ladak ke angsong kedip avi mati di. Pi fima pu a view point along lo de damarli. Nanglitum ta he di vang oi ladak Kohima dam plong te he di. Nanglitum ta he di ladak pen pilo Kohima abangke he di helo o-e lo ladak pen kilometer 25 bak dolo. Ladak a view point abangke pi fima pulo. Ladak he di nanglitum pi pi si nang ma ladak do. Yo de. Lahai abangke, yo. Anke ladak abang he di, korjang atum ta do yo. Non latum ade di mohor nangchenep sai di lo. Athai. Oh, non nelitum abang he di, ladak pen kebarpo pulo. Ladak mohor ta he di. Ako pulang ponbompo non ason he di, ali arep arep jongsi lapu he di. Kelangme athai jongsi do pulote lapu lang ponbompo, nanglitum aphan he di, pu nangpaklang ponbompo. Lasi nanglitum he di neli channel abang ka-subscribe kenangsot nanghumri iknoi. Lapen neli kaprek kaprek nanglitum he di video nangpaklang ponbom-i lapen ilitum Karbi Anglong along ka adang thebi akulat anta he di neli apor mesen mesen ason nanglitum pu nangpaklang ponbompo. Ladak view point nangpaklang lalong mati di. Neli kedam abang hotel, hotel abang lo damdelo nelitum he di kedam ketong mati. Kedam ta tong, amat non ladak pen dampo pulo. Non hedi neli do abangke, ladak abang si an choponpo pulo. Hydro dak bypass pu do. Ladak hedi, pilo Kohima kedam atovar anatthu hedi. Ladak pen Kohima ke pine 12 km bak si dolo bon ho. Amat ladak abang si hedi pipine kecho kejun lahai abang ador komchet pu, anam jumchet pu. Lasi non abangke hadak lerok lo pulote hadak abangke anam sopigi mati di, an kecho pipine lahai anam sopigi. Lasi pini ma pini abangke hedi nelitum ladak pen abang si hedi, ladak dak hydro bypass ladak pen abang si hedi nelitum an choponpo pulo. Non dak chodam ya thai lio. Pu abang Kohima dam anatthu di. Anke lahai lo abang hedi landslide pik yo. Nangtum chinilo ma di la kacharleng leng kon di. Anke alongle ta hedi, longle harlong pine boroi lason jalo yo. Ladak pen kechenglo, ladak pen ke Kohima aton lo, ladak pen ke gate kechenglo. Anke welcome to Kohima pulo hedi. Laso symbol abang koson tong ne la abang neli chinine lang ade. La nokpak ne mate kopi tong ne la hedi, latum alanglitum adon ri longlo pulote hedi. Lasonsi alanglitum klem klem di lasonsi bibi hedi. Alangtum hedi lasonsi pinchongcho. Kopi symbol tong ne la abang neli chinidamde la. Nokpak ne, chir ne, nok ne, la abang chinidamde la hedi. Anke ladak pen hedi nelitum dampo. Pulo de non ne dam ke. Oh, jo don marli di, ladak main Kohima athai along nai le ingsampik ladak ke non si hedi. Anerlo, non ke hedi arni angsam baji kethom ra chitim lo. Mane ingsampik don marli ladak hedi. Arni puthot hedi asap atur te, mane anerlo ta hedi non. Non arni angsam baji kethom ra chitim anta hedi pu amatsi ihun melan chlore jalo dak abang hedi. Ingsampik an. Inglong angsong yo si hedi pu amatsi hem thu ke pachechap detlo. Lahai ke yo. Ingkung nangtum theklonglo mati di, non ke, non si hedi, arni kangsam, non si baji kethom ra chitim nat lang. Puvoiphit tame hedi, inghun melan thu hedi pu amatsi clo aret lo. Arni kangsam menta he. Jo. Wow, boy, langmesen mati dak ho. Jo. Langme, tang atu hai. Tapi naka, tang, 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 tang. Hem hedi langmepikpik. Oh. Latum kedang dang hedi lapu pu mane la longre pu nang ingrai dia nang aphan hedi. Mungkin labang angsong kedang lo yo. Oh, kachinghum thu di. Itum api si chedam thu di dak ya. Oh. Ai, to dei, latum nang kon pe na. Sonte neli ta pini hedi Kohima nangledunde le don marli. Sedang le teman ta choro pikan lo. Oh. Wow. Kohima pirthe nangle chetlo. Ini ladak hedi lapu Shillong along ateng lo ladak abang he. Kangsam hiar hedi. Sop pen kangtui nai nai inglong angsong dam si hedi. Hem lahai kimthip lo. Hem kimthip si angsong si ma hedi lasi. Inghun lahai ta hedi angsong si doret lo ma hedi. Lasi non na arni kangsam pen ta hedi. Inghun lahai hun melan lahai ta cloret lo don marli lasi sam dok an lo. Jo. Bo, lake angsong langmepik ke ho. Angsong si kedam thai do. Bang. Di. Oh, oh. Pirthe nangle chetlo lasi. Nanglitum ta vang-oi. Ladak hedi Kohima pirthe ilitum joining. Itum ne tebok het lo mati di. Itum Karbi Anglong lapen Nagaland ke itum border lo. Lasi nanglitum ta hedi nangjoinoi ladak. So, my God. Capital Cultural Hall to hedi labang aja ho. Wow. Iko ingsampik di. Iko ingsam o. Kangsam dopik don marli. Yo, nangtum arni pu theklonglelo. Ilitum athai son de hedi la non Apor baji 3 ra achitim along ke hedi ilitum along ke arni thek-o lang. Arni theklong he. Ladak abang ke hedi arni theklonglelo. Lapen inghun melan si hedi pomatlo. Kangsam he. Ingsampik lapen ingsam dop ya domepik. Ilitum along hedi la adap he. Adap morning walk ke kat kat halaso ahut kangsam ason atenglo. Oh. Oh, la nangtum theklonglo mati halahai ke inghunlo dei. Inghunlo ar-e le he. Hun melan pu hedi. Mele lang hedi, non le dappo. Rohit, non ko-an kilometer dolang? Ko-an bak dolang? 5 kilometer. 5 kilometer. Oh, non hedi Hornbill Festival athai along hedi kele aphan non kilometer 5 bak dolang tho. Langmepik don marli. Min Shillong along son lo dak ke. Bapak, deh. Oh, oh. Oh, jo tovar ke-ong hedi nangtum theklonglo. La arep arep an lo plong hedi la tovar ko ponpo. Iki ingno pun chong an hedi latum hem kim la tila. Achir chir char char long an hedi latum ke longle ke hedi asap ta akejo ai bi belo alanglitum he. Komatsi hem si hedi kim lon. Mane building he, hem chardon side le ya. Wow. Brake dak buko. Di. Kalang lo ko, ake joy buka, ini ko longle sap su buka. Joho. Oh, don marli neke pan ne, pasen dak set lo de neke la pan na hem kim thip ke di ladak first time lo. Shillong de di, Shillong pen de ladak si abirsi ke ahir ketan mo nephan ateng de la hem kekim he. Shillong ta do ke do he, do puvoiphit tame di Shillong pen ladak ikke hoilo. Kangsam puno yat puno hedi. Yo. Tovar thek basi. Vanglo, vanglo. Rai phisi dolo. Pakai sudah di siapa ini? Ini lagi, ini mah. Kena. Hornbill lo, beri ma. Hornbill lo? Hornbill lo, Hornbill lo. Kali na. Jadi, ilitum bang pi mane di mana lake, kita itu tolong mana ke bang ini ke bang tadi. Bang ini lake. Ai, gitu kalau mau kok. Kami upo. Besar. Kini buka break je. Kini buka. Kini buka tu, don marli kini buka tu. Kini ke mana theklong bomlo. Excited lo di ho. Oh, jo don marli di, ladak pen ke hedi. Nangtum theklonglo laso don ri abang ke, ladak pen kecheng na di. Yo, welcome to Hornbill Festival 2025. Pining ke ningkan 2025 aningkan lapen ingdeng 26 lo dei. Lapen penap pen kechenglo, ladak ke December 1 to 10. Kecheng hedi. Yo lake adon ri lo. Nelitum kevang apat chai di lo lahai abang ke. Yo. Lake kechengsi adon ri abang lo, labang ke. Amat non nelitum laso adon ri along anai le ke hedi non abang ke, arni kangsam, porphai baji phli ra minute 10 lo, non nelitum nai le hedi. Amat ladak nelitum, la thik ladak pen kedampo, ladak pen ko-an nok helo ne ne chini lang de. Ilitum along pen ladak avedar koson la ingsam do ma. Dak avedar ke hedi, yo pini nelitum, Kohima nangle pen hedi, arni ta thek le pen lang arni oplu. Ingsampik an, dak ke avedar chechengpik an, ingsampik. Lapen penap abang nelitum pini pi aphansi, pini pi aphansi vangji ma pulote. Penap abang nelitum Karbi Youth Festival ason alangli ta rong tong budo, penap abang alangtum adap pen rong tong bong ke lapen hedi. Ili Karbi atum ke Teron Terang Rongpi sitame ilam ta isivet, iprosak ta isivet mo didi. Alanglitum ke kalilo Lotha Sema Sangtam pu sitame hedi. A title mate a tribe tin si a dress ta kaprek kaprek lo. Alam ta kaprek kaprek lo. Lasi akur tin si kaprek kaprek lo, piar lo bo, pindeng sumpot. Pindeng sumpot kaprek kaprek lo. Non ilo yo, non itum. Jode, don marli, kili lo. Naga Heritage Village to. Naga Heritage Village, Vivoret. Yo. Wah, wah, wah. Langmepik, aget hedi, ke langme sose. Yo. Langmepik an first time lo pini an ladak nai le dun long hedi. Lasi ning arongpik an lo don marli. Pirthe lo hedi, ajat jat jat ning arong ave pini ta ning arongpik an lo. Non lapu le dap pobon. Aget le-et lo mati di. Non le kai kai pobon. Wah, ladak ke ali kek sop ho. Oi, oi. Yoi, sere. Di belon de dak ke. Ali chuke char leng pik pik inglong apu chong si kepar du sai de mati. Jo. Sapha ke pangjang pangjang bot bat lo yo hu. Na non ho official lo puma hedi. Jo bap lahai an hedi puma sapha lep lap lo. Latum hedi lason along isi som tan iti jo harlong pon he. Oh, lata lo yo. Sili bobon de, asap nangpek bom tanglo. Kili bobon, kili bobon, pek jek jek lo. Pek jek bom lo. Oh, dak pen ke. Dah hedi. Oh. Ipi tong re do. Jo. Oh. Bong-e lahai ta do don marli dak ta hedi. Bong-e lahai ta latum ta dek sui lo. Non pulang dam dak. Le kele lo bon asap nangpek bom lo kele lo. Ladak lo bu. Yo, don marli athai hedi, nang nang le chet lo. Wah. Jo, lapu atum abang hedi. Ladak abang ke Handloom and Craft Pavilion pu athai le yo, dak abang hedi. Jo, alanglitum. Jo, alanglitum hedi. Alangtum pi chi-um paka paka le yo. Langmepik pik an lo, kopi tong la line doren labang chinine det le he. Jo. Jo, halang song dong ke hedi ke langme sose yo. Ahem prek jek prek jek an. Oh. Lahai ke alanglitum hedi ladak ke klem dam atum side lo, latum alangtum I card lahai chehom kai lama didi. Oh, langmepik pik an lo. Alanglitum hedi mane pini ke penap pensi kecheng he. Puvoiphit tame ilitum hai andi da rap han hedi alangtum nang welcome dun la ali along. Tapi ping ladak ke ingsam tok mati athai ta. Oh, non hedi athai nanglelo, netum non dak athai nangkele abang ke porphai baji phli ra achitim mo netum non nang dak nai de hedi. Non netum tent kedoji athai lele chot na. Alanglitum hedi, alanglitum tent support tent alanglitum hedi, hala kum. kerot lahai pon pini alangtum ot kai sajili mane line dobomlo dambomlo. Ke hala abang ke tank. Tank mo jo. Don marli nangvelo. Nang stage lo ke? Ya? Nang stage lo ke? Lahai? Lahai. Main stage lo ma la? Oho. Uko ladak ke prekpik ho. Main stage lo. Oh, alanglitum hedi lapu ali, ardi, ali, ardi, ardi lo jok kedo he. Main stage atum nanglelo mati di. La stage adung masi hedi don marli, ladak abang ke la tovar pilo jo. Pu kedam ke abang hedi, ladak ke Toyota atum lo. Ke latum hedi ladak main stage pen alanglitum lapu cheyeng ponbomlo. Ma ining arong meme don marli ladak hedi prekpik ladak ho. Mane ining arongpik arong neli ta. Jo halahai hedi alanglitum pilo stage side lo. Anke lahai abang ke hem lo jo di. Jo. Mo abang hedi, ladak traffic jam o, mane nelitum ta hedi pini pen le vangve pulo, puson hedi nelitum ta penap hedi. Ho, konat-an pen ne lason traffic kejam amat lahai matha-et pensi hedi nelitum pini pen vangdetlo, lapen penap ke adap pen hedi latum rong ketong dot ho ilitum son, ilitum son Karbi Youth Festival lason rong ketong dot do mati di, latum ta penap rong ketong kechengsi arni abang hedi. Lasi nelitum la kechengsi arni pen video. Jo lasi prekjak prekjak jo de don marli ladak abang hedi. Ilitum athai abang ko-an tong thene bine labang chinidetlo. Ilitum along abang hedi Taralangso along abang ke apirthe thepik ma hadak abang ke ilitum along hedi kekim kerang ning lang mimi mimi ilitum along hedi kimpik nanglang selampik nanglang. Anke ladak abang ke athai non abang hedi chekombrom ason lo. Wow, rocket plot tu. Oh. Oh, nonsi kisi kedang loklok lang jo. Penap niphai tarik 1 pen along hedi. Ladak abang thu ke amuluk kam nai thepu. Athema ladak ke kachethang nangne ladak ke hedi, konat ne foreign country, konat ne pen ta hedi, a country kaprek kaprek pen ta ladak kevang atum dopik laso athai along hedi. Oh, don marli non abang hedi adap baji 10 ra chitim lo, non ladak hedi nelitum jo ladak la Hornbill Festival along ladak aklam along itum palepo, non abang ke adap hedi baji 10 ra chitim, non abang nangtum hala theklong mati di, Naga Heritage Village pu, hala ke Vivo Reed. Ladak along itum non dampo di, labang ke kelutcheng adon ri abang lo labang hedi. Jo. Ekeng pen lockdown marli. Ladak an ke mane hem konglong chevan longledet mati di. Jo. Kelelo. Labang hedi. Ladak akethenei ahongjai abang lo di ladak abang ke. Ladak si Miss Nagaland kachepate athai lo di ladak abang ke. Mepikpik an jo. Apuni ki tribe hoi? Jeleng. Jeleng. Jeleng tribe ta ho, yo, arje langmepikpik. বহুত সুন্দৰ সুন্দৰ লাগিছে দেই। Yo. Langmepikpik ya, yo, dress hedi. সুন্দৰ সুন্দৰ লাগিছে। Okay, thank you. Yeah. Welcome. Nice. Oh, dak abang hedi la church lo yo. Dak abang hedi mohor chine blok lok lo. Neke ladak adung ta yo, labang ke thengpi apotsi hedi alanglitum selam lo kesoi ma hedi. Yo, lake thengpi apotsi hedi lo di normally. Yo, neke angsong abang ke harlong aplang pini lahai si bi yo alanglitum hedi. Yo, normally yo di, kelang me so se yo. Hedi neli ke nam mo pu hedi mat longledet alangtum hedi ladak Johnny nat lo hedi. Yo, mepik an yo.